Genesis chapter 4. Ti pakasaritaan da Cain ken Abel. Kinaidda ni Adan ni Eva nga asawa na, ket nagsikog ti babae. Nangipasngay iti lalaki ket kinunana. Babaen iti tulong ti Apo, naddaanak iti anak. Iti kasta, pinanaganan na iti Cain. Iti saan ang nagbayag, nangipasngay iti sabali nga anak a lalaki ni Abel. Nagbalin ni Abel nga agpaspastor, ngem nagbalin a mannalon ni Cain. Naglabas ti tiempo, nangala ni Cain kadagiti apit na, ket indatag na akas daton ken ni Yahweh. Innala na ni Abel ti inauna nga anak ti maysa kadagiti karnero na. Pinartina sana indaton dagiti kasayaatan a paset. Naragsakan ni Yahweh ken ni Abel ken iti daton na. Ngem linaksid na ni Cain ken ti daton na. Kasta unay ti pungtot ni Cain ket uray la nagrupanget. Kinuna ni Yahweh ken ni Cain, apay nga agpuntot ka? Apay akasta ti rupam? No naimbag ti inaramid mo, umisisem ka kuma. Ngem gapo ta nagaramid ka iti dakes, mayarig ti basol ti iti demonyo. Nagururay amang kemeg ken ka. Kayat naka nga iturayan, ngem masapol a parmekem. Kinuna ni Cain ken ni kabsat na nga Abel, intan agpasyar ijay away. Idi addada iti away, dinuklos ni Cain ti kabsat na ket pinatay na. Sinaludsod ni Yahweh ken ni Cain, sadino ti iti ayan ni Abel a kabsat mo. Tiyak ammo, insungbat na. Apay siyak aya kumati mangay aywan iti kabsat ko? Ket kinuna ni Yahweh, apay akasta ti naramid mo. Umkis kanyak ti dara ti kabsat mo. Manipod iti daga, ken dumawdawat iti panangibales. Mailunod ka, ket dimon mabalin at talunen daytoy adaga. Ta inungap na iti ngiwat na anangawat iti dara, ni kabsat mo idi pinatay mo. No umulaam ti daga, awanto maapit mo. Awanto ti masnop a pagtaingam, ket agalla-alla kanto iti daga. Ket kinuna ni Cain ken ni Yahweh. Nadagsen unay kanyak daytoy a pannusa. Ita ta pinagtalaw nakon iti daytoy a daga. Tapno adayuak iti imatang mo. Agkalkalautang ken agalla-alla akto. Papatayen nakto ti asya sinuman a makakita kanya. Yung insumbat ni Yahweh, saan ang mapasamak dayta? Magdanto mang patay ken ka, maibales to ken kuana iti maminpito. Iti kasta nangikabil ni Yahweh iti marka ken ni Cain, tapno mapakdaaran ti siya sinuman asaan arumbeng a papatayen na. Pimanaw nga rod ni Cain iti imatang ni Yahweh ket napa nagnaid iti daya ti Eden, iti lugar a maawagan iti Nod. Naddaan ni Cain ken ti asawa na iti anak a lalaki a pinanaganan da iti Enok. Nang bangon ni Cain iti siyudad sa naimpanagan iti anak na. Adda anak ni Enok a napanaganan iti Irad. Isu ti ama ni Mehujael nga ama ni Metusael nga ama ni Lamek. Dua ti asawa ni Lamek, Ada ken ni Silya. Impasngay ni Ada ni Jabal. Ni Jabal ti kapuunan dagiti agpaspastor ken agnaedda kadagiti tulda. Kabsat na ni Jubal a kapuunan ti amin nga tumutukar iti arpa ken flauta. Inyanak ni Silya ni Tubal Cain.
anagarami ti kugiti amin akita ti alikamen. Abronse ken landok. Ni naama ti babae akabsat ni Tubal Cain. Kinuna ni Lamek kadagiti as-asawa na. Ada ken Silya, denggendak, at dalalaking agtutubo a pinatay ko. Kinabilnak isot gapunang inuluyak. Pito a biyag ti maipatli a kasukat ti biyag ni Cain, 70 ket 7 a biyag ti maipatli no patayenda. Naadaan ni Adan ken ni ti asawa na iti sabali nga anak a lalaki. Kinuna ti asawa na, pinaraburan nak ti Diyos iti anak asukat ni Abel a pinatay ni Cain. Ngarod, pinanaganan na iti Set. Naadaan ni Set iti anak a lalaki a pinanaganan na iti Enos. Iti dayta a tiyempo rinugyan dagiti tattao nga aramaten tinagan ni Yahweh iti panagdaydayaw da.